on regarde un petit truc qu'on a fait la semaine dernière. Donc, la semaine dernière, on a fait l'accompagnement à deux. Okay, tout le monde se souvient. Okay, juste par rapport à ça, quelque chose que j'aimerais bien que vous sentiez, c'est que vous avez reçu l'accompagnement, ça vous a fait vivre une expérience. Peut-être ça vous a permis de comprendre quelles étaient les actions de la forme principale, quelle était la direction de la posture. Okay. Et aussi quand on accompagne, on le sent encore plus parce qu'on dirige nos mains dans les directions de la forme. Okay. On a fait ça dans cette posture, mais dans n'importe quelle posture, dans n'importe quelle asana, elle a sa direction, elle est vivante. Okay. Ça veut dire que d'elle-même, ça existe. Mais nous, quand on entre en relation avec cette forme, qu'on va vers devenir cette forme, on veut activer ces directions-là. Ça veut dire que par exemple, en chien tête en bas, on n'est juste pas posé en chien tête en bas, ça n'a pas d'intérêt. On veut venir activer chien tête en bas le plus possible. Ok ? Non. Juste, si vous avez besoin de faire l'expérience, vous pouvez la faire dans votre corps. Mais si on prend le chien tête en bas, quelles sont les directions du chien tête en bas, les actions principales de chien tête en bas? Okay, donc faites de votre corps chien tête en bas, tranquille, parce que c'est le début, mais ça ne doit pas venir de la tête, ça doit venir de votre expérience corporelle et énergétique un peu. Alors, j'imagine que quand vous êtes en chien tête en bas, si vous suivez mes cours, vous n'osez juste pas les mains au sol, les fesses en l'air, et on reste là à regarder et à attendre la vie. Qu'est-ce que vous faites en chien tête en bas? On active les mains. Ok, comment? En pressant vers la terre. Les mains vers la terre. Quoi d'autre comme activation dans les mains? Il y a la contraction musculaire aussi. Où ça? Dans les jambes. Okay. Les contractions douces, enfin, c'est pas... Ça peut être contraction forte, mais juste pour rester sur les mains. On va partir pas de l'action principale, mais du bas vers le haut, si on peut regarder. Mais sur les mains, qu'est-ce qu'il y a d'autre comme activation dans les mains? Les doigts. Les doigts. Et comment on appelle cette activation des mains? Asta Bandha. Asta Bandha 1. Donc ça veut dire que vraiment les mains sont enracinées, les doigts ne peuvent pas décoller de la terre. Et en plus, les mains vont vers le bas. Donc toute l'énergie des mains va vers le bas, vers la terre. Okay. Une fois que les mains sont posées, qu'est-ce qui se passe? Parce que là, je pourrais juste être là. Maintenant, on voit les fesses vers le haut. Ouais, les hanches vers le ciel. Mais ça part des mains. Ouais, bah, on a les mains dans la terre. Une fois que l'énergie va vers le bas dans les mains, qu'est-ce que j'active? Fesses vers le ciel. Cœur vers la terre. Cœur vers la terre. Vers les genoux. Non, le cœur il va vers les cuisses. Ah, vers les vers cuisses, les oui. cuisses. Okay, main dans la terre, cœur vers les cuisses. Fesses vers le ciel. Quoi d'autre que je pourrais faire? On contracte le ventre. Donc, il y a cette action de Samana Vayu dans le ventre, toute l'énergie dans le ventre. Quelqu'un a du talon vers la terre. Une fois que le dos est droit, donc ça peut prendre plusieurs mois, mais on peut emmener les talons vers la terre. Qu'est-ce que vous voyez d'autre? Ne pas chercher à avancer les pieds. Oui, ne pas chercher à avancer les pieds. Et ça, c'est plus dans l'alignement. Donc les mains dans la terre. Pubis vers le nombril, le ventre contracté, donc toute l'énergie qui va dans le ventre. Les fesses vers le ciel. Mais il y a encore plus ce truc de créer de l'espace des mains jusqu'aux ischions, jusqu'aux fesses. Okay? Il y a cet espace-là qui se fait, qui est un peu différent que les mains dans la terre, les fesses vers le ciel. Il y a l'énergie qui va des mains jusqu'aux fesses et qui crée de l'expansion entre ces deux directions. Bon, il y a autre chose? On va dire que ça, c'est les choses principales. Main vers le bas, avec Asta Bandha. Contraction dans le ventre. Espace pied. Espace main ischion.
talon vers la terre. Aussi, ce qu'on retrouve presque dans toutes les asanas, espace épaule-oreille. Okay, donc toutes ces directions existent en même temps. Okay, au début, c'est beaucoup d'informations à comprendre. C'est pour ça que dans les cours débutants, on sépare et on regarde une action après l'autre. Une fois qu'on a compris que les mains vont vers le bas dans plein de postures, on amène une autre information. Okay, donc tout ça sont présentes dans la forme, mais nous, dans le vinyasa, qui est une pratique active, on veut amplifier ça encore plus. Donc on pense tout le temps, ça va devenir naturel, mais les mains vont toujours pousser vers le bas, les fesses monter, pour que l'énergie soit envoyée au bon endroit et qu'on va de plus en plus rencontrer ce qu'est la posture. Okay, donc nous, quand on est dans une forme, on n'est pas juste posé à attendre la suite. On n'attend rien du tout. On est dans l'expérience vraiment et on la rend de plus en plus vivante, active, et on veut sentir tout ce qui se passe. Okay, donc quand on a accompagné l'autre fois, vous avez senti, on crée de l'espace entre les jambes et on envoie les jambes vers la terre. Et ça, c'était l'action principale dans les jambes. Okay, donc quand on accompagne, c'est aussi pourquoi je vous fais ça, en plus de travailler vous, personnellement, cette ouverture de hanche, par exemple. C'est de voir la forme de l'extérieur et qu'est-ce qui se passe, et de sentir qu'en accompagnant, on peut avoir des nouvelles informations pour nous ensuite dans notre pratique. Il faut comprendre ça. Okay, donc les asanas, les postures sont vivantes, et c'est à nous de les rendre vivants, et ce sont ces courants énergétiques, les directions du prana. Le prana, c'est l'énergie, qu'on appelle les vayus, qui créent les formes. Si l'énergie des mains ne va pas vers le bas, il ne se passe rien d'intéressant. En entrant là-dedans, on entre de plus en plus vers une pratique corporelle du yoga qui est intéressante. Donc essayez de penser à ça. De toute façon, je vous le dis tout le temps. Le plus possible, dès que je vois, je vous le dis selon qu'est-ce qui est important dans notre séance, je vais vous amener à regarder plus ça. Mais essayez de sentir de plus en plus que vous devez vraiment être là dans la forme, l'habiter de tout votre être et de tout votre corps, et de sentir qu'est-ce qui se passe dans ce mouvement, dans cette forme, et d'y aller encore plus, encore plus. Ça va ? Donc quand je vous fais des accompagnements, aussi soyez curieux de ce que vous faites quand vous accompagnez. C'est des informations utiles pour vous. Vous avez des questions ? Alors,